Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusolli ala rasulihil karim. Sahabat-sahabat Al-Hijrah yang berbahagia, semoga Allah subhanahu wa ta'ala melimpahkan rahmatnya, kasih sayangnya, dan keriduannya, serta melimpahkan rezeki yang barokah kepada kita semua. Amin. Amin. Ya Robbal Alamin. Sahabat-sahabat Al-Hijrah yang berbahagia, pada video kali ini, kami akan mempersembahkan kisah tentang perasaan takutnya sahabat baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, yang bernama Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Sahabat-sahabat Al-Hijrah yang berbahagia, jangan kemana-mana. Insya Allah, kita akan bertemu kembali setelah yang satu ini. Alhamdulillah, berjumpa kembali dengan Al-Hijrah. Sahabat-sahabat Al-Hijrah yang berbahagia, semua penganut Ahlus Sunnah wal Jamaah sepakat bahwa Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu adalah orang yang paling utama di kalangan para sahabat baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dan seluruh manusia selain para nabi. Baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam sendiri pernah menyampaikan berita gembira kepadanya, bahwa dia akan menjadi pemimpin jamaah di surga nanti, dan semua pintu surga akan memanggil nama Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam juga bersabda, orang yang pertama masuk surga di kalangan umatku adalah Abu Bakar. Sahabat-sahabat Al-Hijrah yang berbahagia, walaupun Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu memiliki perasaan takut yang tinggi kepada Allah subhanahu wa ta'ala, beliau sering berkata, alangkah baiknya seandainya saya menjadi sebatang pohon yang kemudian akan ditebang dan dijadikan kayu bakar. Kadang-kadang beliau berkata, alangkah baiknya kalau saya sehelai rumput yang akan habis dimakan binatang ternak. Sahabat-sahabat Al-Hijrah yang berbahagia, pada suatu hari Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu pergi ke sebuah taman dan melihat seekor burung sedang berkicau. Beliau berkata, wahai burung, sungguh beruntung kamu. Kamu makan, minum dan terbang di antara pepohonan tanpa perasaan takut tentang hari akhirat. Andaikan Abu Bakar menjadi sepertimu wahai burung. Sahabat-sahabat Al-Hijrah yang berbahagia, seorang sahabat yang bernama Sayyidina Robiah Aslami radhiyallahu anhu bercerita, suatu hari, saya pernah bertengkar dengan Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Dalam pertengkaran itu, Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu mengeluarkan kata-kata kasar kepada saya. Namun kemudian, Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu menyadari kesalahannya itu. Lalu Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu berkata, ucapkanlah kata-kata kasar itu kepadaku sebagai balasan kepadaku. Tetapi Sayyidina Robiah Aslami radhiyallahu anhu menolaknya. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu berkata, kamu harus mengatakannya, kalau tidak, saya akan mengadukan hal ini kepada baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Sayyidina Robiah Aslami radhiyallahu anhu berkata, saya tetap tidak mau mengalah. Akhirnya beliau segera berdiri lalu meninggalkan saya. Sahabat-sahabat Al-Hijrah yang berbahagia, beberapa orang dari Bani Aslam yang menyaksikan peristiwa tersebut berkata, aneh sekali orang ini, dia yang memulai, dia sendiri yang akan mengadukan kepada baginda Nabi Muhammad Shallallahu
alaihi wasallam. Sayyidina Robiah Aslami radhiyallahu anhu berkata kepada mereka, "Tahukah kalian siapa dia? Dia adalah Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu." Menyakiti beliau berarti menyakiti baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa menyakiti baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berarti menyakiti Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau perbuatan saya menyakiti Allah subhanahu wa ta'ala, siapakah yang dapat menyelamatkan saya? Setelah berkata demikian, Sayyidina Robiah Aslami radhiyallahu anhu pergi menjumpai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat-sahabat Al-Hijrah yang berbahagia, setelah Sayyidina Robiah Aslami radhiyallahu anhu berjumpa dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka beliau menceritakan peristiwa tersebut kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Keenggananmu untuk membalas dan menjawabnya, itu memang baik, tetapi untuk menyenangkan hatinya, sebaiknya engkau berkata, semoga Allah subhanahu wa ta'ala memaafkanmu wahai Abu Bakar." Sahabat-sahabat Al-Hijrah yang berbahagia, begitulah perasaan takut yang dicontohkan oleh Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Ketakutannya menerima pembalasan di akhirat karena kata-katanya yang sepele, menyebabkan beliau memaksa Sayyidina Robiah Aslami radhiyallahu anhu untuk membalas perbuatannya. Kekesalan dan penderitaan batinnya akibat kesalahannya menyebabkan beliau mengadukan peristiwa tersebut kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan harapan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dapat menolongnya. Sedangkan pada hari ini, di antara kita sering terjadi caci memaki, tetapi tidak ada sedikit pun dalam diri kita rasa takut tentang pembalasan hari akhirat. Padahal, di sanalah segala perbuatan kita akan dibalas oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Coba bandingkan dengan perasaan takutnya Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Sahabat-sahabat Al-Hijrah yang berbahagia, semoga kisah tersebut bermanfaat bagi kita semua. Sahabat-sahabat Al-Hijrah yang berbahagia, silahkan tonton juga video persembahan Al-Hijrah yang lain. Linknya ada di deskripsi. Sampai jumpa pada video berikutnya bersama Al-Hijrah. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.